Дорооболорун, Бэрдьигэстээххэ айаан, Грынцаҕа тохтоотубут. Биэриктэх киһи дьэрдэ. Оксэ. Бэрдьигэстээх. Бэрдьигэстээххэ тэҥҥэ айаннаан кэллибит. Суол оһуобай. Тулус дьаһалтатыгар билигин киирэ сылдьахпыт. Так, спорт отдел ханна баарый? Здорово. Туох Вот устубутунан уже. Устубута да. Устубутунан дьуна. Чыпчаал 2019 сыл. Бу маннык курдук ото биир ньимэрдээх хаһыат курдук буолар бу спортивнай. Манныгы Горнай улууһа эрэ таһаарар. Уруу туруккаттан. Манчаарын төбөлөнүни чэрчитинэн биһи бу карта уруйдаатыбыт. Манныттан бу основной федеральный буолбут бу бэдьистээх ортотунан манан бу ааһар. Основной спортивный объект түөрт сиринэн буолар. Манна бу улахан ыһыахтыыр паркабытыгар хаҥас стадион тутуллар. Манна бу многофункциональный спортивный зал, гиревой спорт, халлык хаамыска оонньуулар ыытыллаллар. Салгыы буолла бу универсальный стрелковый комплекс диэн тутуллар, с на 50 мест. Булдьаннан ытыы күрэҕэ уонна онон ытыы ыытыллыахтаах. Оннуттан бу ипподроммут, бу ипподроммут буоллаҕына билигин баар, манна реконструкция ыытабыт, конюшнятын тутуохтаахпыт. Аны ол таһынан бу школабыт таһыгар манна кыра эмиэ стадион тутуллуохтаах. Национальный многоборье планныыбыт. Программа переселения үлэлэһэммит манна икки объект киириэхтээх бу кварталбытыгар. Ол кварталбытыгар буоллаҕына тоҕуон квартира тутуллан киириэхтээх Манчаары онньутугар дылы, ол онно биһиги холобура 900 киһини батарыахпытын сөп диэн былаанныыбыт. Тымы биһи Алексей Алексеевичтыын көрө барар объекттары. Аха, бара. Многофункциональный залга кэллибит. Үлэ бөҕө бара турар эбит. Бу многофункциональный спортивный зал сиде бирдигистээх диэн тутулла турар. Манчаары оонньуутугар бэлэмниһи диэбит. Бу балаана били Аммаҕа баар, уонна Биэһэ Бүлүүгэ баар курдук. Конструктивынан майгынныыр, размердарынан уларытыы били хайыннараммыт спортивный залын улаатыннаран турабыт. Мини-футбольнай размерын түбэһиннэрэн турабыт. Особенноһа ол баар бу объект. Ол аата төһө метр кэҥээн биэрдэний? 6 метрини уһатан биэрдибит уонна 6 метр кэҥэтэн биэрдибит залын. Хаһан водка киирий бу здание? Ноябрь ыйга киириэхтээхпит, в конце ноября киириэхтээхпит, оттон успейдыы атыы Ата графигынан үлэбит барта бара турар. Мин буолла бэдиссээх олохтооҕум. Төһө кэтэһэҕиний Манчаарыны? Ото кэтэһэр буллахпыт. Бэлэмнэнэ хайа сылдьабыт. Кэлэр көлүөнэлэр бүтүөр диэн оттон ити спартакиаданан туһанаммыт объект тутуллан хаалара диэн төһө кыалларынан туһаныахха наада диэммит. Мин тугум ол буолла. Оттон спортсменнар аттаттаххан иһиэхтэрэ бэйэлэрин. Икки үс метрэлээх ядралаах. Оннук оннук курдук. Бу маннык Сандал дьиэлэр акылааттара остуолбалара туран хаалбыттар. Бу дьиэ эмиэ сноскаҕа барыахтаах. Ити улахан дьиэ икки объект тутулла турар. Манна переселенецтэр били дьиэлэрэ. Хаҥас тиккидэ? Аха хаҥас тикки. Переселенецтэр дьиэлэрэ, ону били Мачаарыга манна ити дьиэ туох спортивный городок курдук буолуохтаах. Отырар да. Бу стройкалар билигин по программе веткое жилье диэн тутулла тураллар. Бу икки дьиэ Сэргэлээх кварталга, Бэрдьигэстээххэ. Бу икки дьиэҕэ уопсайа 90 квартира баар буолуоҕа. Графикпыт жесткай. Эһиил Манчаары оонньуутугар киллэриэхтээхпит полностью под ключ оҥоһуллубут квартиралары. Алата чөрдөн бесте чөрдөн бесте. Алата тоҕуһан киһи диэтиҥ дии. Тоҕуһан. Төрдөн үс биирэ биирэ төрдөн сэттэ. Хас этээстээх булларый? Төттү таста диэлэр. Бу манна 200 маннык ядралаах стадион тутуллуохтаах. Манна именно национальнай многоборьены ыытыахпыт диэн былаанныыбыт. Бу манта холобур ити илинтэн аҕалаан бу. Арҕаа түгэр маннык полностью буолуохтаах. Ону билигин бу кумаҕан бу засыпкалыгы дьаллар. Бу кыракый стадион били Үөһээ Бүлүүгэ баар курдук дии. Үөһээ Бүлүүгэ Намҥа ыытыллы Намҥа баарын курдук. Намҥа ол били туох ыытыллыбыта дии. Севернай уонна национальнай многоборье. Ол опытыттан олоҕуран. Бу стрелковый тир. Манна охчуттар баар буолуохтаах буолла телевизор. Уонна бэйэтэ интернеттаах буолар, биомиэстэлээх. Стрелковый тир. Онно Улахан айыппатта. Бу Тир маннык улахан да? Маннык улахан. Ата кэмин охчуттар уонна пулевиктар. Охчуттар туспа хостоохтор, пулевиктар туспа хостоохтор. Жестко улахан дии да? Универсальный стрелковый комплекс с интернатом на 50 мест село Бедестээх. Маннык стрелковый дьиэ баще ханна да суох республикаҕа. Оннук тария. Ону оннук здание, оннук объект Бэрдиэстээххэ тут интерната манна буолар үһү. Тиирэ манан. Браво. Здорово. Ким этигит? Максим дейм. Максим, здорово. Феликс Максим. Максим. Хайын, хүспер хайында. Түөт этээстээх буолар үһү. Уонна хас диэтилэри? Манчаары булыр үлэҕэ киириэхтээх үһү. Иккис квартал диэн сабаҕалыыллар. Манчаары чемпиона. Ох, мантох спартакиада. Төһө кэтэһэҕин Манчаарыны? Тын күүтэн бу. Команда албыттар бэһэтэ кисер булумулаах. Хапсаҕайга? Хапсаҕайга. Былырын Роман диэн көһүс буолтум. Онна быйыл Дальний Восток көһүс болум улахан дьоҥҥо. Бу Россия полухта даҕаны буолбата коронавирус сылтан. Ата бу мин көрдөхпүнэ дойдугар кэлэн өссө командаҕар бааргын настройкаҕа миэлили сылдьар эбиккин дии. Атын тууду гынар уох буолан кэллим манна үлэлии. Ата бэйэҥ ханна олороҕун этэр? Оо, наһаандарга олором. Туох ханаалар бааллары бу үлэлии сылдьаҥҥын? Олоро бу дойдуҥ уже спордун хайдарын туһугар үлэлии сылдьар эбиккин дии. Атын ханаа хайыр бу. Тоох курдук бэйэн туппут тохторгар иһин буолар күрэхтэһиилэрин. Оны хапсаҕайга хайдаххыный бэлэмин? Аты пока хох. Дьарык хохта? Аты дьарык чүсүдүрүк пока. Аты хакырдахтар А, отбрасывала автоматически барар. Хапсаҕай командата төһө күстээх тиһанныгын горнай кене? Төһөн күст ата пока билигин хайылыкта буолаах состав пока урулуктар күстээхтин полностью. Ты пока презрительно. Олей. Бу дьарык игин тохтоотоҕо дьүрже. Төһө хаанныҥ дьарыгы? Аты билин сбордан ырыахтаахпын Чурапчыга. Аны биллиэхтээх неделя. Бастаан майаттаахха ырыхтаатым. А, эр бу майаттаахха ырыхтаатым. Аны бу үлэбэр договорунан седьмого бүтэр ба. Аны ол аты хойтаан кэлбэххин диэбиттэрэ. Аны ол иһин Чурапчыга баран эрэн. Манчаарыга кэлиэхтээх ыалдьыттарга, спортсмены, спорду таптааччыларга туох диэн баҕа санаалааххыный уонна туох диэн ыҥырыаҥ этэ? Онтон улах үчүгэй күрэхтэһиилэр буолуохтара диэн этэбин уонна үчүгэй хайдылаах атын уже хайдыбыт бэрдиэстэххэ кэлэн көрөргүтүгэр баҕарабын. Уонна үчүгэй ыҥырабын. Ипподромҥа айаннаан иһэбит. Бу суола барыта асфальт буолуохтаах үһү уонна манна микрорайон Заречный диэн баар эбит. Таптаан Заречка диэн ааттыыллар эбит. Саҥа микрорайон айпатта. Саҥа дьиэлэр, саҥа барыта саҥалыы да. Бу былырыын киллэрбиттэрэ бу площадканы спортивнай. Оҕо баҕата оонньуур Заречная түөлбэ киэнэ. Урукку аэропорт. Аа, урукку аэропорта. Аа, билэриҥ буолуо. Билэн буо. Көппүтүҥ иин Туй! Хата. Кычык даҕаны. Көтөн булла ди. Ожидание бар. Хата манна оҕо сылдьан. Сылдьан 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 да. Ол ханнара көрбүт пае тугуме. Хотулу хотул. Хотулаан булла ди. Икки хотулу ни. Пакет пакет буота кырынкы буотун. Халаппан. Зал ожидания ти турар. Улахан багы дыханыр. Кычык даҕаны. Дьэ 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 Бу көппөт билин көтөр да? Бу көтөр авиалес лес охраны гене. Баһарнайдар. Э баһарнайдар кэлэр дии. Рейделир. Э сөп сөп. Бу манна мобильнай трибуналар кэлэн туруохтаахтар эбии. Бу ипподромҥа кэлэн турабыт. Онно бу үлэһиттэр бу туоҕа конюшенна оҥоро сылдьаллар. Эчиллэр ылгыны эччиэм үчүйдэр хаамтара сирдэр баар буолуохтара площадкалар. Алдикки де. Бу ипподром бу барда. Бу манта кэлэн ол ти нөҥүө ойуур нөҥүөтүнэ кытыытынан кэлэн эргийэн кэлэн. Хаһай биир эргиирэ? 1600 курдук. Стандарт диэби курдук Ага. Аны бу эһиил бу, бу мастары барытын күһүн хайыахтаахпыт. Кыччатан диye. Кыччатан. Субботник. Биһиги торуна Министерство культуры кэлбит эбит. Алар кэлэн эмиэ бу обходтуу сылдьаллар. Көрө сылдьаллар. Масыналары түһэ албыппат Аны пааркаҕа кэллибит. Бу асфальт мин өйдүүрбүнэн Олоҥхо ыһыаҕар тутуллубута быһыылаах. Стадион. Ата манна туох дорожкалаах этэ. Крошка. Ылҕанан бүтээхтээбит дуу. Маны трибуналар бааллар этэ, трибуналар барытын ылбыттар, абытайдах ремонт үлэтэ бар. Билигин паспорт объекта баран көрүөхпүт, а так свая боотун түһэрбиттэр. Оппутунна майыртыллар тыллар. Үрэҕим манаан кэллэ дии. Манаан кэллэ. Быстайаакаларым улуутулар. Биһиги манна турабыт Где-то здесь стоим, да? Ага, примерно. Бу А так размер стандарт Стандарт. Ну, а ты үһэ бүттен кыра уотах дии. Ого. То же самое. То же самое. Очо үстүүнчэ кии батар спокойно. Төрт тыһыынча кии батар. О, мин кыттааччытын не. Трибуна тыһыынча, да? Тугуга полетыга. Бу манна тыһыынча киһи. Тыһыынча 500, тыһыынча 500. О, өссө иннигэ бүттик итикки. Өссө шүйү Бу чоҕуна бу сваялара жетиһэн тураллар да онно? Трансформатор ханан турар Бу сборный, да? Разборный, да? Разборный. Трансформатор. Сборный, сборный. Трансформатор бу онно турар. Чөс үсте. Делегация Минкультуры. Үлэ бөҕөтө бара турар. Мототуу кэмигэр огур хайаабыттар, олбуордаабыттар. А так бу парка турар. Паркаҕа сатаан киирбэтибит. Парка культурнай мероприятие гын бу. Дорооболорум, биһиги бу Горнай улууһугар Бэрдигэстээххэ сылдьабыт. Хүрбэ биирис Манчаары оонньуута буолуохтаах бу эһиил от ыйыгар. Онно бу буолар сирин бу стадиону открытиета, аһыллыыта уонна сабыллыыта манна буолуохтаах. Ону бу көрө-истэ сылдьабыт, сирин чуҥнаан көрө сылдьабыт. Онно оттон төһө киһи батарын, ханан киириэхтээхтэрий, уота-күүһэ хайдах буоларый, ханан экран туруохтааҕый, ити технический араас вопростары көрө-истэ быһаара сылдьабыт. Ону сүбэлэһэ сылдьабыт. Биллэрин курдук бу Манчаары оонньууларыгар Горнай улууһа барыта кыттыахтаах нэһилиэнньэтэ. Үгүс элбэх киһилээх мероприятие буолуохтаах, открытие буолуохтаах. Онно билигин сценарийа оҥоһулла сылдьар, концепцията таххыбыта. Бу иннинэ өссө хаас сыдьаммыт эмиэ Горнай улууһун нэһилиэктэрин барытын кэрийбитим. Онно кэрийэн нэһилиэнньэни кытта, кырдьаҕастары кытта көрсөн эмиэ сүбэлэспиппит. Онно ол билигин дьэ сценарийбытыгар барыта киириэхтээх. Онтон биир сүрүн санааны, улахан санааны этиэхтээхпит диэн оттон дьулуһабыт бу открытиеннан, аһыллыыннан. Оннуттан Горнай улууһун дьоно-сэргэтэ норуота көхтөөхтүк кыттан бу оонньуулар үрдүк таһымҥа ааһыахтара диэн оттон эрэллээхпит. Бүгүн көрбүккүтүнэн балаһыанньа хайдах эбитий? Үлэ бөҕө бара турара техника бөҕө киһи бөҕө үлэлии сылдьар. Бары кэпсэтэн-ипсэтэн көрдөххүнэ санаалара бигэ бигэ. Уонна Манчаарыбыт оонньуута этэҥҥэ аастар диэн бары баҕа санаалаах үлэлии сылдьаллар. Онон чэ барыта үчүгэй буолуо диэн эрэнэбит. Эн элбэх спортивнай оонньуу открытиетын, ол бу Дети Азии буоллун, Манчаарыгын буоллун барытыгар кыттыыны ылбытыҥ буолуо дии. Онно бу буолуохтаах Манчаары 2025 сыллааҕы туох уратылаах буолуон сөбүй дуу, секрет дуу? Оттон Иһин биир били барытын манна кэпсээһэрим хатаммат курдук. Ол иһин буоллаҕына, оттон биһиги буоллаҕына, холобур, бу иннинэ Үөһээ Бүлүүгэ буолбута Манчаары оонньуута. Онно эмиэ үрдүк таһымнаахтык ааспыта. Онтон билигин Туох эрэ ол онно майгынныы оһохтоох баа буолла. Тоҕо диэтэххинэ Горнай улууһа бэйэтэ эмиэ киэҥ историялаах, дириҥ ис хоһоонноох, эмиэ туспа оһуоллаах истээх улуус буолар. Ол бу улуус сүмэтин, үчүгэйин мунньан тараан эмиэ көрдөрүөхтээхпит. Ол иһин буоллаҕына бэйэтэ эмиэ туспа оһуоллаах истээх көстүү буолуо диэн саныыбыт. Манчаары буолара 363 күн аҕыс чаас 43 мүнүүтэ 43 сөкүүндэ хаалла. Уонна видеоҕа маннык көрдөрөр а так тугар сыыппарата көстүбэт эбит үчүгэйдик видеоҕа. Обратный счет манна баар эбит. Центр. Oh, it's all or not. Love is on a run till we get caught. Making a getaway with everything we stole. Pistol on the draw, let's start this show. Ютубка тахсыаҕа. Е, ура диэн. Ура! Э, хаддаҕа таары, таарым диэн. Гелекс Макс диэн. Эн өрүүтүн үүнэ тур, мин дойдум үрдүккэ көт. Эн өрүүтүн чэчирии сайда тур, сырдыкка, ырааска, кэрэҕэ. Эн барыбыт тапталбыт эрэлбит, киэн туттуубут, эн уруйдаан-айхаллаан туругур, тапталлаах мин дойдум Куорунай. Здравствуйте. Быраппытыгар Байбааскыга эбиэттии кэллибит. Баһылаевтарга. Здравствуйте. Здравствуйте. Привет, Дуся. Привет. Дуся тоҕо бэлэмнээбит. Айкабын. Отуйан алтыс уонна уон биирис күннэргэ манна Горнай улууга Бэрдьистээн нэһилиэгэ ыытыллаары бэлиэтэнэр. Онно улаана именно бу стадион с трибуной на тысячу мест, с мобильной трибунами тысячи мест. Хапсаҕай мас тардыыта, легкая атлетика, якутские прыжки стадиоҥҥа те. Онно многофункциональный спортивный залга болан гиревой спорт, настольные игры хабылык хаамыска, уонна стрелковай тир бар буолар, с интернатом 50 мест, онно ула полевой стрельба уонна охчуттарбыт традиционкалар киирэллэр. Сап ипподромҥа буоллаҕына конные скачки уонна северная многоборье ыытыллыахта. Уонна универсальная спортивная площадка с трибуна на 150 мест диэн трибуна баар буолар, онно улан национальное многоборье ыытыллыахтаах. Ол курдук була биэс объект задействованнай буолуохтаах. Бу коронавирус уопсайынан бу кэлэн туох ыарахаттары көрүстүгүтүй уонна дьарык тэтимэ быһыннаҕа дии. Аны билигин хайдах установка бара турар тренердэргэ уонна спортсменнарга? Вот это COVID-19 ити хайаан аан дойдуну барытын аймаата, оттон биһиэхэ даҕаны ити эмиэ дьайда. Ол курдук оттон бу спортсменнарга оһуоба дьайда диэхэ групповой эрчиллиилэр суох буоллулар. Индивидуальнай бары холобур бэйэлэрэ туспа тренер онлайн курдук дьарыктыыр буолан хаалла. Ону индивидуальный подход суох буолла каждому. Сап онлайн курдук буолла уонна буолан баран ол ыччаттарбыт, спортсменнарбыт ото туспа бэйэлэрэ оҕотохтуу группаннан буолбакка биир-икки буолан дьарыкка бардылар. Ата бу традиция буолбутун курдук тэрийэр улуус икки команда туруорааччы дии. Онтон бу Горнай улууһа хайырыы бу буолаары турар Манчаарыга. Оттон Горнай улууһа биллэрин курдук 11 974 киһи олорор Горнай улууһугар. Сөп нэһилиэнньэтин ахсаана кыра диэххэ сөп. Ол иһин булана биһи бу уопсай сүбэннэн тэрийэр хамыыһыйаны кытта үбэлэһэн улууспут баһылыга быһаарыытынан биһи улуус хамаандата биир хамаанда туруорар. Ба аҕыйах хонуктаата иллэрээ ким буоллана манна Горнай улууга кэлэн рабочай визитынан ким Никита Юрьевич Григорьев спорт министрэ кэлэн үлэлээтэ уонна Гаврил Михайлович Мохначевскай Модун республиканскай центр национальнай көрүҥ центрын киинин директора кэлэн үлэлээтилэр. Биир күнү быһа манна дьон объектары көрбүттэрэ. Туох боппуруостар баалларын, постановочнай туох быһаарыллыбакка турар боппуруостарынан барытынан ырытыһан үлэлээбиттэрэ. Манчаары буолара оруобуна биир сыл хаалла. Бу Бэрдьигэстээх олохтоохторо Горнай улууһа төһө долгуйа кэтэһэ сылдьарый? Биллэн турар, бу Манчаары оонньуута Горнай улууһугар ыытыллар буолла диэн кэмтэн саҕалаан улуус дьоно-сэргэтэ, тэрилтэлэр, үлэһиттэр, оҕолор диэбиккэ бары долгуйа кэтэһэбит. Оннотон биллэн турар таах олорбоппут. Үлэ-хамнас бу Манчаары оонньуутун сөптөөхтүк, үрдүк таһымнаахтык ыытарга диэн киэҥ хабааннаахтык ыытылла турар. Түгэнинэн туһанан бу республикабыт Ил Дарханыгар, правительствотыгар махтаныахпын баҕарабын. Үрдээх кэмигэр быһаарыылар тахсаннар былаана бигэргэнэн ити үлэлэр тутуу өттө быһаарыллан былааннаахтык бара турар. Бу хаамай оонньуу кэнниттэн Горнайга Бэрдьистээххэ хаалар үтүө түмүгэ буолар диэммин өйдөбүллээхпин. Төһө киһи кэлэрэ күүтүллэрий? Чурапчыга ыытылларыгар, Үөһээ Бүлүүгэ ыытылларыгар араас дьоннор этэллэринэн сүүрбэттэн түөртэн тыһыынча дьоннор кэлэн көрөн-истэн, кыттан культурнай, спортивнай тэрээһиннэригэр үлэлэһэн бардылар диэн этэллэр. Дьокуускай куораттан чугас сытарбытын тарбахха баттаатахха, суолбут-ииспит тупсубутун бэлиэтээтэххэ, дьон-сэргэ элбэхтик кэлиэ диэн эрэнэбит. Биэһинчэ тыһыынча буолар буолуо диэн боруостаһа баҕалааһын быһыытынан оннук токуйдуубут. Размещение вопроһа хайдах төһө уустуктук турарый? Оттон Бэрдьистээх наһаа кыра дэриэбинэ буолбатах. Атын улуус кииннэрин кытта нэһилиэнньэтин ахсаанынан араа-бара сыл хаҕаланыытыгар 7 703 кэриҥэ киһи олорор диэн нэһилиэк дьаһалтата ааҕар суоттуур. Биллэн турар, бу размещениеҕа билиҥҥи туругунан биһи көрөрбүтүнэн уустуктар бааллар. Манна оттон ситэ нэһилиэк дьаһалтатын кытта, нэһилиэк тэрилтэлэрин кытта уонна республика правительствотын, үөрэх министиэристибэтин кытта үлэлэһэрбит ирдэнэр. Туох саҥа сүүрээн баарый? Биһиги туруорсуубутунан диэххэ эбитэ буолуо. Хамаанда ханнык группаҕа киирэрин, подходун уларытыахха диэн этии киллэрбиппит. Холобура, урукку кэмҥэ хоту улуустар, тыа хаһаайыстыбатын улуустара, промышленнай оройуоннар индиэн тыырыы эбит буоллаҕына, холобура, оройуон тугунан дьарыктанарый диэбит курдук принцип туттуһуллуу буоллаҕына, бу ыытыллаары турар 2021 сыллааҕы Манчаары оонньуутугар оройуон киһитин ахсааныттан тыырылыы оҥоһуллуохтаах. Онон буоллаҕына 5 тыһыынчаҕа дылы, 15 тыһыынчаҕа дылы быстарбат буоллахпына 25-кэ дылы диэн быһалаата уонна онтон элбэх ахсааннаахтар туспа диэн. Түөрт сүрүн бөлөх. Онон буоллаҕына холобура тэҥ баайыылаах оройуоннар тэҥҥэ кисиэхтэрэ диэммит биһиги хабаҕалыыбыт. Хас да күн буолуо күрэхтэһии. Онно оруобуна сайын ортото сөтүө кэмэ диэбит курдук дии. Аны буолна хөтүүлүү сир боппуруоһа тыҥаан кэлэр эбит дии. Ону ити еще бы даамбалаах эбиккит, но онно эмиэ биир өттүнэн көҥүллэммэт курдук дии. Пляж диэн вопрос уустук баҕайы. Холобура, күн бүгүн Дьокуускайга эмиэ пляж көҥүллэммэккэ турар. Ну, киһи бөҕө төлүүр. Киһи бөҕө төлүүр. Ол гынан баран ити вопрос холобура үллэһэ сатыыбыт биһиги билиҥҥиттэн. Ирдэбиллэр олус элбэхтэр. Киһи доруобуйатын, безопасноһын хааччахтыыр түгэннэр бааллар. Малаана барыта ирдэбил быһыытынан баар буоларын биһиттэн иһитиһиэхтээхпит диэн эрэнэбит. Размещение боппуруоһугар төннөр буоллахха, палаточный городок диэн баар буолар дуу? Палаточный городок диэн билигиҥҥи туругунан оннук былааннаммат. Ол гынан баран нэһилиэнньэ бэйэтэ баҕалаах буоллаҕына ыалга түспэккэ палатканан сытыахпыт диир буоллахтарына туспа территорияны оннук аныахпыт диэммит былаанныыбыт. Туох баар көрүҥ бу барыта бэдьиэстээх буоларыттан соһуйбутум. Хайда барытын тэрийиэххэ сөбүй диэн. Баҕар билим аһамаҕайым хороҕон оҥоруохтар, хороҕомо хараска оҥоруохтар дии санаабытым. Ону ити туох быһаарыттан кэллигитий барыта бэлдьэстээх буоларыгар? Оттон бастакы оргкомитет ыытылларыгар биһиги ити боппуруоһу эмиэ туруорсубуппут. Сорох күрэхтэһиини Маҕараска ыытыаххайыҥ, сороҕу Дьикимдэҕэ ыытыаххайыҥ, сороҕу Аһымаҕа ыытыаххайыҥ диэн. Ол гынан баран, нооҕор Олимпиада курдук улахан тэрээһини ыаллыы сытар нэһилиэктэрэ, куораттара 15 километртэн элбээбэт, онтон тэйбэт балаһыанньата эрэ тутуһуллар буоллаҕына, инник тэриллэр диэн этэн турардаахтар. Онтон сиэттэрэн ити тэрээһин барыта Бэрдьистээххэ ыытыллыахтаах. Өссө биир сүрүн уларыйыыны мин бэйэм эмиэ иһиттим, биллим. Контракт суох буолар диэн эбитти. Ол аата уруккутунан этэр буоллаххына, спортсмен Холобура Бүлүү улууһугар төрөөбүт, онно дьоллорор буоллаҕына контрактаан хантан эрэ Чурапчыттан иин киирсиэн сөп эбит буоллаҕына быйыл оннук суох эбит дии. Оннук буолуохтаах диэн. Биһиги оройуон быһыытынан уруккаттан тутуһа сатаабыппыт уонна оттон тутуһан кэлбиппит диэххэ сөп. Атын оройуоҥҥа олорор, атын оройуонтан төрүттээх дьоннор манна бэйэлэрэ олохсуйбут буоллахтарына эрэ биһи хамаандабытыгар киирэллэрин оттон оннук балаһыанньа баар этэ. Уонна оттон хайдах баарынан диэбит курдук чэ токуйдаан балаһыанньата оргкомитетынан бигэргэтиллибитэ. Балаһыанньаны тутуһан улуустар бары үлэлии сылдьаллар диэммин билэбин. Сорох спортсменнар атын оройуоҥҥа көспүттэр буолуо диэммин атын хабаҕалыыбын. Тэрээһиҥҥэ үбүнэн-харчыннан правительство көмөлөһөрүн таһарынан улуус бэйэтин фондатыттан эмиэ көмөлөһөн таһынан өссө кимнээх көмөлөһөллөрүй? То билигин былаана бэлэмнэнии үлэтэ бара турар. Бэлэмнэнии үлэтэ республика былаанын чэрчитинэн ыытыллар. Онон былаана холобура бу итиннэ хас биирдии хайысхата араас баҕайы биир кэлим буолбатах. Холобур быһыытынан эттэххэ, манна биһиги видеонаблюдение оҥоруохпутун баҕарабыт. Бу дьон куттала суохтук сылдьарын ситиһэр инниттэн диэн уонна правоохранительнай органнарга көмөлөөх буоллун диэн. Билигин МВД уонна Министерство инноваций биһиэхэ күүс-көмө буолаллар уонна ити оператордар, эбээс оператордара күүс-көмө буолаллар. Холобур быһыытынан эттэххэ. Кинилэр булана бүгүҥҥү күҥҥэ биһиттэн хаччы көрдөөбөккөлөр диэбиккэ дылы бу схематын, ханан туох туруктааҕын, туох техническэй возможность баарын-суоҕун ону ырытаннар холобура инник үлэ ыытылла турар. Инник хайысхаларынан бардахха олус интэриэһинэй хамсааһыннар бааллар. Холобур быһыытынан биһиги норуот маастардарын түһүлгэтин тэрийиэхтээхпит диэн токуйдуубут. Онно бу кылынан өрөр, бу панно оҥорор, кыл оҥоһуктар оҥорор маастардарга сылгыһыттар холобура күүс-көмө буоллулар уонна ити сиэллэриттэн, кутуруктарыттан холобура тиксэрдилэр. Инник курдук ааттаан истэххэ хас биирдии хайысхаҕа дьоннор күүс-көмө буолаллар, туох баарынан, суоҕунан көмөлөһөллөр. Хаччыннан эрэ буолбахха диэн ити эттэххэ. Хас биирдии спортсмен Манчаары чемпиона буолуон баҕарар кытта кэлээччи дии. Оннук була. Онтон буолана бу эһиги улуус баһылыга буоларгыт быһыытынан эһиги туох сыаллааххытый? Манчаарыны ыытан биллэн турар биһиги улууспут бастыырын баҕарабыт. Хамаандабыт бастыырын, улууспут сомоҕолоһорун, улууспут дьоно олорор, үлэлиир, спордунан дьарыктанар эйгэтэ тупсарын ону баҕарабыт. Уонна оттон оннук ситиһиэхпит диэммит эрэнэбит. Көрдөрөр, иһитиннэрэр СМИ үлэтэ хайдах барыай, кимнээх кэлэн үлэлиэхтэрэй? Олохпут сүрдээх балысханнык хайда турар. Аҕыйах сыллааҕыта фотоаппараттаах киһи ахсаана аҕыйах этэ. Видео устар диэн, холобура, манна Гаврил Ильич Александров диэн биир убаастанар киһилээхпит. Кини ыаллары кэрийэ сылдьан диэбиккэ дылы уруулары, тэрээһиннэри видео устар этэ. Ыытыллар мероприятиелары видео устар этэ уонна оттон киниэхэ эрэ баар курдук балаһыанньа үөскүүр этэ. Күн бүгүн биллэн турар бу саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания таһынан инник биирдиилээн блогер диэбит курдук, улууспут хаһыата диэбит курдук, интернет нөҥүө бэйэлэрин хаһыаттарын, бэйэлэрин ити информационнай сайтарын сайыннарын баҕалаахтар элбэхтэр. Олору барыларын кытта биһи үлэлэргэ үлэлэһэргэ бэлэммит. Оттон түгэнинэн туһанан бу Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компанияҕа махтаныахпын баҕарабын. Кинилэр хара хаҕаланыаҕыттан бу тэрээһини өйөөннөр туох баар ыытыллар объектарга бэйэлэрин техническэй условияларын биэрбиттэрэ. Онон былаана Саха сирин олохтоохторо уонна аан дойдуга олорор саха дьоно-сэргэтэ прямой эфир көрүөхтэрин балаһыанньата үөскээн эрэр диэммит биһиги үрдээн диэн үөрэбит. Өссө элбэх киһи, хас биирдии киһи бэйэтэ туспа сонун курдук үөрүүтүн үллэстии бэрээдэгинэн социальнай ситимҥэ, инстаграмҥа, ватсапка итинник ыытыахтара диэммин туттан үрдээн диэн аһарбахтаабаппын. Саха дьоно-сэргэтэ уопсайынан сэһэргэһэргэ, кэпсэтэргэ улахан баҕалаах үйэ саас тухары оннук кэпсиэ диэнтэн хаҕалаан диэбиккэ эн мин дэсиһэн кэлбит дьоннор буолабыт. Ол да иһин буолуо бу сотовай оператордар халааччыларын кытта кэпсэттэххэ оттон феномен Якутии диэн ааттыыллар кинилэр холобура феномен Анги диэн баар этэ ити интернет үрдүк скоростаах интернет тиийбитигэр мегафон максимальнай объемун тутатына трафигын ылбыт этилэр Уонна отой сарсыарда эһэттэттэн түүн иккигэр дылы диэбиттэрэ быһалаах ыһыстарбат буоллахпына. Биир даҕаны түгэҥҥэ трафига туһаныыта кыччаабакка, холобура, биир кэлим оннук максимальнай. таһымыгар турбута диэн этэллэр. Билигин даҕаны турар курдук этэллэр. Онон балаана холобура ити ха дьоно сүрдээх кэпсэтинньэҥ, сүрдээх хонумсах, сүрдээх элбэх хитимнээх хас биирдии киһи бэйэ-бэйэтин кытта билсэ, сэһэргэһэ, сонунун үллэстэ сылдьар. Онон балаана онно ити өттүгэр улахан кыһалҕа баар буолуо диэммин мин хайда эрэ буолуо дии санаабаппын. Саха национальнай көрүҥнэрэ өйдөөн көрдөххө, киһи бэйэтин тус бэйэтигэр дьарыктанарыгар олус сөп түбэһэр эбит дии. Найгынна икки киһи буоланнар холобура эчиллэр балаһыанньата үөскүүр. Ти мас тардыһыыта буоллун, хапсаҕай буоллун итинник көрүҥнэргэ. Онтон атына барыта бэйэҥ бэйэҕин кытта күрэстэһэр балаһыанньан үөскүүр уонна төһө баҕар бэйэҥ бэйэҕэр сылдьан эрэ эчиллэр көрүҥнэр буолаллар эбит. Онон буоллаҕына бу көрүҥнэр нөҥүө саха ыччаттара, саха дьоно-сэргэтэ өйүн-санаатын сааһыланан, этин-хаанын чэбдигирдэр балаһыанньата үөскүө диэн саныыбын. Эмиэ сөптөөх үлэ ыытыллар. Республика салалтата, республикабыт Ил Дархана спорт министиэристибэтэ нэһилиэк аайы спортивнай площадкалар, спортзаллар тутуллалларыгар улахан болҕомто уураллар. Стадионнар сыллата оҥоһуллан иһэллэр, тупсан иһэллэр. Элбэх киһи сүүрүүнэн, хаамыынан дьарыктанар, кроссфитынан дьарыктанар. Ити барыта, мин санаабар, саха дьоно-сэргэтэ чэгиэн, чэбдик эт-хаан өттүнэн даҕаны, өй-санаа да өттүнэн буоларыгар олук буолар диэн саныыбын. Көрөөччүлэргэ этии быһыытынан ыҥырыахпын баҕарабын. Хас биирдии киһи спордунан дьарыктанан, спорду сэҥээриҥ, таптааҥ уонна хасыҥыга хаалларымаҥ. Хасыҥҥы күн диэн суох бүгүн эрэ бар. Хассын кэлбэт. Наар билетэргэ бүгүн эрэ бар. Бүгүн сүүрүөхтээхпит, бүгүн хамсаныахтаахпыт, бүгүн оттуохтаахпыт. Онтон хассын диэн хассын. Хассын буоллаҕына хаһан даҕаны биһи хасыҥҥы күнү сиппэппит. Бүгүҥҥү эрэ күнүнэн дьарыктанабыт. Онон буоллаҕына ону өйдүөххэйиҥ, ону ылыныахайыҥ, хасыҥҥыга тугу даҕаны хаалларымыахайыҥ уонна олохтон барытын ылан иһиэхэйиҥ диэммин баҕа санаабын тиэрдэбин.